Alasan kenapa kucing mendengkur. Tahukah kamu ada banyak alasan kenapa kucing mendengkur? Berikut beberapa alasannya. Komunikasi. Ketika masih bayi, kucing mendengkur untuk berkomunikasi dengan induknya. Rasa nyaman. Kucing mendengkur saat merasa rileks, tenang, dan aman. Kasih sayang. Kucing mendengkur saat merasa senang dan penuh kasih sayang, seperti saat dibelai, dipeluk, atau menikmati kebersamaan dengan orang lain. Ekspresi kebahagiaan. Kucing mendengkur untuk mengekspresikan kebahagiaan atau kepuasan, seperti saat melihat makanan. Mengelola stres. Kucing mendengkur saat merasa sakit, cedera, takut, atau sekarat. Lapar. Kucing mendengkur saat waktunya makan. Struktur tenggorokan. Beberapa kucing memiliki struktur tenggorokan dan fisik tertentu yang membuat mereka lebih cenderung mendengkur. Kondisi kesehatan. Napas kucing yang terdengar ngorok mungkin karena kondisi kesehatan tertentu, seperti penyakit saluran pernapasan atas. Undangan untuk dibelai. Kucing mendengkur